Mila trouva une petite blob. Mila trouva une petite blob qui portait une boucle mauve. Et partout où Mila allait, la petite blob la suivait. Puis elles ont joué à cache-cache et s'amusaient vraiment. Elles sautaient, dansaient, tournoyaient sous un soleil éclatant. Mila trouva une petite blob, une petite blob, une petite blob. Mila trouva une petite blob qui portait une boucle mauve. Et partout où Mila allait, Mila allait, Mila allait. Et partout où Mila allait, la petite blob la suivait. Mila l'amena au lagon Boing Boing où les enfants jouaient. Ils se mirent à virevolter partout quand la petite blob sautait. Pourquoi la blob bondit si haut carillonne les petits? Parce que les blobs vivent dans le ciel et c'est temps d'aller au lit. Mila trouva une petite blob, une petite blob, une petite blob. Mila trouva une petite blob qui portait une boucle mauve. Et partout où Mila allait, Mila allait, Mila allait. Et partout où Mila allait, la petite blob la suivait. Après s'être bien amusée, il faut rentrer chez soi. Mais elle reviendra bientôt car la blob adore Mila. Elle se blottit contre sa maman et soupire joyeusement. Voilà que tous les blobs s'envolent. Au revoir les blobs volants. Au revoir. Mila trouva une petite blob, une petite blob, une petite blob. Mila trouva une petite blob qui portait une boucle mauve. Et partout où Mila allait, Mila allait, Mila allait. Et partout où Mila allait, la petite blob la suivait. Le rap de Bartleby. Oh! Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan avait des poils sur le menton d'Onden. Les a arrachés, mais ils reviennent. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan aimait tourner, tourner sur lui-même. Étourdi, il voit tout à la douzaine. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Bartleby, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan creva son ballon et le fit sans gêne. Il éclata de façon soudaine. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan perdit une dent et en eut de la peine. Arracha le reste, fit une grimace vilaine. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Bartleby, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan alla dans un lieu qu'il connaissait à peine. C'était si noir qu'il se frappa d'ondaine. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan attrapa un poisson, quelle aubaine. Un crabe qui craque le pain sale d'ondaine. Pauvre vieux Bartleby Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Finnegan, allez en chaîne. Allez en chaîne. Un chat qui s'appelait Bartleby Finnegan n'en pouvait plus de cette chanson d'ondaine. Qu'elle me casse les oreilles, cette rengaine. Stop, stop, arrête-lui, arrête cette rengaine. Stop, stop, arrête cette rengaine. Stop, stop, arrête cette rengaine. Stop, stop, arrête cette rengaine. Arrête cette rengaine. Zi, mon ami. C'est la journée idéale pour faire des glissades d'arc-en-ciel. Bartleby! Bartleby? Ok, Mila.
serons tout prêts et grimpons l'arbre à souhait. Glissons sur l'arc-en-ciel, sur le parquet du château. On sera toujours amis pour toute la vie. Viens. Oui, Bart, notre ami, viens jouer avec nous. Ne sois pas trop grognon. Dans le bus, nous irons pour saluer les Yétis et entendre leurs grands cris. On sera toujours amis pour toute la vie. Les mini-renforts, venez aussi jouer. Ce sont de petits trésors, j'adore les chatouiller. Quand c'est le temps de la sieste, ils dorment dans un tiroir. On sera toujours amis pour toute la vie. Talia, notre amie, on aime jouer avec toi. On est liés pour la vie, de véritables amis. Le jour est fini, mais il y a demain aussi, car nous serons amis pour toute la vie. Car nous serons amis pour toute la vie. Au revoir. Quand éternua l'arbre à souhait. Au-dessus du château, les soies se reposaient. Ils se sont envolés quand éternua l'arbre à souhait. Entraînés loin des branches, ils rasèrent le plancher. Puis les pauvres petits souhaits ont été emportés près des paniers gourmands et des tartes tic-tac-toc. Je ne les voyais plus, je les croyais perdus. Ils tournèrent autour des îles, secoués par les vents. Dans la mousse rotolo, ils atterrirent doucement. Fermier-moisson accoura et fut étonné par ce qu'il découvrit sous le foin doré. Il crut voir des balles de sirop, voulut boire une gorgée. Ce n'était pas une balle de sirop, mais un mignon petit souhait. Il les plaça tout au fond de son grand chapeau, les ramena à la maison dans l'arbre à souhait. Deux petites créatures. Oh. Deux garde-boue, debout sur le mur. L'un est petit et l'autre est grand. Glisse le petit, grimpe le grand. Grimpe le petit, glisse le grand. Deux petits grismots assis sur un quai. L'un est loin et l'autre est près. Plonge loin, plonge près. Saute loin, saute près. Oh. Deux petits géants
géant assis sur un nuage. L'un est doux et l'autre est fort. Flotte au loin doux, flotte au loin fort. Flotte ici doux, flotte ici fort. Deux créatures assises dans la cour. L'une est douce et l'autre est dure. Au revoir douce, au revoir dure. Reviens douce, reviens dure. Deux petits yétis perchés sur un mont. L'un est vif et l'autre est calme. Éloigne-toi vif, assieds-toi calme. Reviens vite vif, assieds-toi calme. Deux blobs de la mer sur un nénuphar. L'un est joyeux et l'autre est triste. Vogue là-bas joyeux, vogue là-bas triste. Reviens ici joyeux, reviens ici triste. Deux petites créatures assises sur une clôture. L'une est tôt et l'autre est tard. Saute en bas tôt, saute en bas tard. Saute plus haut tôt, saute plus haut tard. Hurrah! Oh. Sombre, sombre, la balade de Sombrito. Bienvenue dans mon antre drôlement opaque. Et voilà, pince-moi, c'est mon crabe qui claque. Voici mon bassin de boue vaseuse. Viens donc plonger dans ma marbouse. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sans fougue, sans force, je me sens vraiment sombre. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Je préfère quand le ciel s'assombrit, quand le tonnerre gronde dans un ciel orageux. La bruine et la brume me rendent heureux. J'adore les friandises dans les tons de gris. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sans fougue, sans force, je me sens vraiment sombre. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Je suis allé sur une plage tout enneigée. Sur l'orteil d'un yéti, j'ai vu un renfort tomber. Les larmes aux yeux, le yéti cria aïe aïe. Tu devrais t'en prendre à quelqu'un de ta taille. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sans fougue, sans force, je me sens vraiment sombre. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Dans une vallée pleine de champignons vieillots, des enfants sirotent du jus de rotolo. Je leur envoie un petit, je les asperge de glu. C'est superbement sombre, voilà, je vous ai bien eu. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Sans fougue, sans force, je me sens vraiment sombre. Sombre, sombre, la balade de son Brito. Dors, petit Froki. Merci de garder Froki, Bartleby. Je suis tellement impatiente d'aller à ma répétition des claquettes. Couche Froki pour qu'il fasse sa sieste. Et moi, je cours me préparer. Pas de problème, Griselda. Tu sais combien j'aime les croquettes au je veux dire les Froki polissants. Dès que tu auras réussi à endormir Froki, tu pourras manger quelques croquettes au poisson. D'accord. Dors, petit Froki, endors-toi. Papa va régler la Ah, bravo. Si cette sonnerie te fait japper, papa va te lire une... Rock un clown? Qui t'a mis là, toi? Je ne vais pas le laisser te mordiller pendant que tu vas te reposer. Et si ta sieste te fait ronfler,
Ça va marcher sur le bout des pieds. Et si ce bruit te réveillera, ton petit papa te cajolera. Alors que je te caresse la tête, Griselda danse en souliers à claquette. Frookie ne dort toujours pas? Sérieusement? Et si tu as peur de ces souliers, la lumière pourra te rassurer. Et si cette lumière t'aveugle trop, papa fera tout ce qu'il faut pour faire fuir tout ce qui t'embête et que Bart puisse manger ses croquettes. Ça ne marche vraiment pas. Les roues du bus arc-en-ciel. En voiture, et voilà, c'est parti! Une seconde, il manque encore quelques personnes. On va tous s'amuser à la plage. Les roues de l'autobus roulent, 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 roulent. Les roues de l'autobus roulent, roulent, roulent. Voyageurs dans le bus, calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous. Voyageurs dans le bus, calmez-vous, calmez-vous. Yéti dans le bus, rentrez les bras, rentrez les bras, rentrez les bras. Yéti dans le bus, rentrez les bras, rentrez les bras. Les goûters dans le bus sont gluants, sont gluants, sont gluants. Les goûters dans le bus sont gluants, sont gluants. Pas de ballon dans le bus, c'est pour dehors, c'est pour dehors, c'est pour dehors. Pas de ballon dans le bus, c'est pour dehors, pour dehors. Les parasols dans le bus sont pour la plage, pour la plage, pour la plage. Les parasols dans le bus sont pour la plage, pour la plage. Bus de l'arc-en-ciel, fais attention. Qu'est-ce qui se passe? Attention! Attention! Ça, oui. Bus de l'arc-en-ciel, fais attention! Je suis d'accord. Attention! Bus de l'arc-en-ciel, t'es notre ami, notre ami, notre ami. Bus de l'arc-en-ciel, t'es notre ami, notre ami. C'est génial! 3 petits Yétis. Prêt, Bart, que notre super fête commence. Imagine comme ce sera chouette de danser sur la vraie musique tout à l'heure. Oui, j'ai tellement hâte que Bingo Bango soit chez nous. Ces rythmes fabuleux vont casser la baraque ce soir. C'est vraiment ce qui s'est passé dans l'histoire de Bingo Bango et des 3 petits Yétis. Comme dans celle du grand méchant loup et des 3 petits cochons. Parce que tu sais, j'adore cette histoire. Oui, exactement comme dans cette histoire. Mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois 3 petits Yétis qui voulaient organiser une fête et danser toute la journée. Ils décidèrent donc de construire une cabane de jeu en feuilles d'arbre. Oui! Hurrah! Ils venaient de terminer quand soudain, sortis de la forêt... Oh, je sais, un grand méchant loup. Vraiment immense et poilu, avec des grandes dents effrayantes. Non, pas tout à fait. Mais qu'est-ce que c'était alors? Bonjour. Bingo Bango! Dansez, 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 dansez! Vous voulez danser dans votre cabane de jeu? Alors, je serai votre DJ! Hurrah! Je vais mixer, et je vais pulser, et je vais casser la baraque!
Ça veut dire que la musique va être géniale. Ouais! Bingo Bango Mixa et Pulsa et la cabane. Je suis désolé. Non! Je ne voulais pas réellement casser la baraque. Il vaut mieux que je parte. Alors, les 3 petits Yétis essayèrent encore une fois. Ils construisirent une cabane de jeu plus solide avec de gros bouts de bois. Oui! Coucou, petit Yeti. J'ai fait des biscuits au croque-moi-tout pour m'excuser d'avoir cassé votre cabane. Oh! Vous en avez construit une autre? Bon, je préfère vous laisser alors. Dansez, dansez! Non, non, je ne veux pas jouer. Si je joue de la musique, je vais mixer, pulser et casser la baraque. Par accident. S'il te plaît! Très bien, très bien. Je vais jouer de la musique pour vous. Je vais mixer, je vais pulser, je vais casser la baraque. C'est juste une expression. Hurrah! Bingo Bango Mixa et Pulsa et la cabane. Ouais! Oh non, j'ai encore cassé la baraque. Oh, quel maladroit! Bingo Bango était désolé d'avoir détruit la 2e cabane des petits Yétis, mais eux étaient prêts à réessayer. Encore! Pour finir, les 3 petits Yétis construisirent une 3e cabane. Cette fois-ci, ils la creusèrent dans un champignon géant. Quand elle fut terminée, ils appelèrent leur ami Bingo Bango. Bingo Bango! Pas de bingo bango à l'horizon. Rien qu'un buisson très très banal. Non, je vous assure, je ne veux pas jouer. Oh! Vous êtes vraiment de bons constructeurs. Dansez, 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 dansez. Je vais mixer et pulser. Je vais casser la baraque. S'il te plaît! Très bien, très bien. Je vais jouer de la musique et casser la baraque. Hurrah! Dansez, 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 dansez. Du calme, du calme. Je vais jouer. Hurrah! Bingo Bango Mixa et Pulsa. Et cette fois, la cabane résista. Fin de l'histoire. C'est lui, n'est-ce pas? C'est le célèbre Bingo Bango. Salut Talia. Salut Bartleby. Dansez, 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 dansez. S'il te plaît. Très bien, très bien. Je vais jouer de la musique. Je vais mixer et pulser et casser la baraque. Oh, wow, mais pas vraiment. Génial. Imaginez Bingo Bango qui jouerait si fort que toute la maison tremblerait et le toit s'envolerait. Comme si ça pouvait vraiment arriver. Désolée. Le don du roi Bibi. Qui veut grignoter en écoutant l'histoire? C'est pour moi. Merci, Bartleby. En fait, je ne savais pas que vous aimiez les croquettes soufflées au poisson. Autrement, j'en aurais pris un plus gros bol. J'adore mes croquettes soufflées au poisson. Quel régal, je ne m'en lasse jamais. C'est ce que le roi Bibi disait avant d'avoir le don de tout changer en croquettes. Est-ce que c'est comme l'histoire du roi Midas qui avait le don de tout changer en or? Oui, exactement comme cette histoire-là. Mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie, toupe histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire.
était une fois un très gentil roi appelé Bibi qui adorait les croquettes soufflées aux poissons. Miam, miam, miam. J'adore mes croquettes soufflées aux poissons. Roi Bibi, tout le monde attend de voir mon œuvre d'art. Non, c'est vrai. D'accord, citoyens, vous allez assister au dévoilement d'une fabuleuse statue faite à ma demande par la grande artiste royale, qui est aussi ma meilleure amie Talia, en l'honneur de la fabuleuse fée Griselda. Ça alors? Le marbre me va tellement bien. Très ressemblante, Talia. Attends un peu que je mette la fontaine en marche. Tout le monde à l'abri, reculez, reculez! Oh, on a eu chaud. On a failli être mouillé. Le roi déteste être mouillé. Bizarre. Enfin bref, j'adore ma statue. Alors je vais faire à mon tour quelque chose pour toi et t'accorder un souhait. Dis-moi ce que désire ton cœur. Là, mon cœur aimerait avoir plus de croquettes aux poissons. C'est tout? Tu es sûr que tu ne veux pas un plus gros palais? Ou bien le pouvoir de transformer tout ce que tu touches en or? J'aimerais mieux le pouvoir de transformer tout ce que je touche en croquettes. Tu veux le don de tout changer en croquettes? Oui, sois gentil, donne-moi des papates magiques. Comme tu veux. Ça a marché? Mes pattes ne brillent pas, c'est étrange. Tu as fait le souhait d'avoir un don, pas des pâtes à paillettes. Essaie pour voir. Oh non. Waouh, ça marche! Merci, tu es la fée la plus géniale du monde. Je sais. Amuse-toi bien, Roi Bibi. Merci pour la statue. Au revoir, fée Griselda. Ah ah! L'heure du festin de croquettes soufflées aux poissons a sonné. La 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 la. La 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 la. Oh. La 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 la. La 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 la. La la la. Pourquoi est-ce que vos sourires sont à l'envers? Tu as mordu dans mon chapeau! Tu as mangé un chapitre entier de mon livre. Roi Bibi, je sais combien tu aimes tout transformer en croquettes aux poissons. Mais les gens veulent récupérer leurs affaires. Mais j'ai le don de tout changer en croquettes. C'est vraiment le plus beau jour de ma vie. Non, arrête! Non! Mon super don a transformé ma meilleure amie en croquette au poisson! Je dois inverser ça. Comment ça s'inverse avec les pattes arrière? Un bracadapâte? En bobinage? Il y a sûrement moyen d'arranger ça. Oh, j'ai trouvé. Fée Griselda! À l'aide! Oh, quelle surprise! Tu as une autre statue! Génial! Ce n'est pas une statue. J'ai transformé la vraie Talia en croquette géante. Gentille petite fée, rends son aspect normal à mon amie. J'ai beau être la fabuleuse fée Griselda, mais moi je ne peux pas. Pourquoi ça? Tu es le seul à pouvoir lui rendre son aspect normal, Roi Bibi. Mais pour ça, tu dois dire adieu au don que je t'ai accordé. Et ce, pour toujours. Mais j'aime bien avoir le don de tout changer en croquette. Mais j'aime encore plus mon ami. D'accord, vas-y. Fais tout de suite disparaître ce don de mes pattes. Non, si tu veux t'en débarrasser, il faut que tu te laves les pattes. Ah, d'accord, rien de plus facile. Pas comme ça, Roi Bibi. En te baignant dans la fontaine. Oh non! Besoin de tout sauf sa pitié. Comme tu veux. Amuse-toi bien avec ton ami Croquette. Ça ira, Talia. On s'habituera, tu verras. Câlin. Non, qu'est-ce que je raconte, moi? Je préfère 1000 fois avoir une amie à câliner que cette réserve illimitée de merveilleuses, délicieuses et croustillantes croquettes soufflées aux poissons. Bibi, la bombe! J'ai retrouvé mon chapeau! Et moi, j'ai retrouvé mon livre. J'ai retrouvé ma maison! Hé! Où est ma poignée? Je suis à nouveau moi.
J'ai réussi! Je t'ai retransformé! Tu as vu comme j'ai été courageux, j'ai sauté dans l'eau et je n'ai pas eu peur, tu as vu? J'ai vu, roi Bibi. Câlin. Mais supposons que... Je ne vois qu'un seul moyen de le savoir. Ils vécurent très heureux et s'amusèrent tous comme des fous. Fin de l'histoire. Je t'aime, Talia. Quelle chance que tu ne sois pas une croquette. Le roi aurait dû demander des pâtes à paillettes. Regardez comme c'est joli. Griseldor et les 3 Yétis. Qui a envie d'écouter une histoire? Attendez une seconde. Il faut que je me mette à l'aise. Est-ce que vous pourriez vous pousser un petit peu? J'y suis presque. Oh, là, ça, c'est bon. Voilà, cette fois-ci, tout est parfait. Maintenant, tout est trop bavouilleux. Moi, je crois que tout est parfait pour notre histoire. Griseldor et les 3 Yétis. C'est comme dans Boucle d'Or et les 3 ours. Oui, exactement comme ça. Mais pas tout à fait. Tip-top, tourne et tourne, petite toupi histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois un papa, une maman et un petit Yéti qui s'apprêtaient à déguster un grand bol de délicieuse bouillie de croque-moi-tout. Mais elle était trop chaude. Les Yétis décidèrent donc d'aller se balader un peu dans la forêt en attendant que la bouillie refroidisse. Tu veux dire se balancer dans la forêt? C'est alors que Griseldor apparut. Oh, Fruki, quelle belle journée pour se promener dans la forêt. Ça sent merveilleusement bon. Est-ce que tu as faim, mon Frukiki d'amour? Peut-être que les habitants de cette maison pourraient nous inviter à manger. Soyons charmants. Visite surprise de votre princesse. C'est moi, Griseldor. Eh oh, il y a quelqu'un? Bon, je ne sais pas qui habite ici, mais ils vont être très déçus d'avoir manqué la visite surprise de leur princesse. C'est vrai, Fruki. On devrait attendre qu'ils reviennent. Ce serait la moindre des choses. Aïe! Cette chaise est trop dure. Essayons celle-ci. Wow! Elle est trop molle. Voyons celle-là. Assez confortable. Un peu banale. Elle manque... Oh, de paillettes. Que dis-tu, Fruki? Tu as trouvé de la bouillie de croque-moi-tout? Comme c'est gentil de leur part d'en avoir laissé au cas où on passerait. Quoi? Oh, trop chaude. Oh, trop froide. Pas mal. Mais je trouve qu'elle manque un peu d'arc en chic. Fruki Prout, cette maison dégage quelque chose d'ennuyeux et banal. Fruki? Exactement! Fruki, on devrait redécorer! Une petite touche d'élégance royale pour une transformation à ma façon! Allez les Grismos, on passe tout ça en mode princesse bling bling! Changez-moi ce tableau! Des paillettes, encore des paillettes, il faut que ça brille! Et du rose partout! Bravo les Grismos, la déco est parfaite. Fruki, c'est de toute beauté, non? Bonne idée, mon Frukiki. J'ai bien mérité une bonne sieste après ce travail épuisant. Rentrez les Grismos. C'est l'endroit parfait pour un petit somme. On a si bien travaillé. Oh, tout ça va leur faire tellement plaisir. À leur retour, les Yétis eurent la surprise de découvrir que quelqu'un était entré dans leur maison. La chaise de Papa Yéti était couverte de paillettes. Hein? Papa Yéti n'aime pas les paillettes. Et la bouillie de Maman Yéti était saupoudrée de vermicelle arc-en-ciel. Ah, mauvaise idée, ça va pas lui plaire. Et Petit Yéti entendit quelqu'un qui dormait dans sa chambre. Ça alors?
la princesse Griseldor. Vous me connaissez sûrement. Oh, peu importe. J'ai égayé un peu votre chaumière. Et donc, y a pas de quoi? J'étais sûre que vous trouveriez la déco parfaite. Attends, tu rigoles ou quoi? Ça leur a plu? Je ne m'attendais pas à ça. Eh oui, les Yétis adorent la déco Yéti et les paillettes. Tout le monde adore les paillettes. Et ils vécurent une vie parfaite. Fin de l'histoire. Belle histoire, Talia. Ni trop longue, ni trop courte, avec en plus une petite dose de princesse parfaite. Tu ne trouves pas, Frokiki? L'histoire est finie. Moi qui venais juste de me mettre à l'aise. J'ai la position parfaite. Oh, Bartleby. Tu as une autre histoire, j'espère. Quoi? Le petit chaperon Mila. Allez, les mini-renforts, c'est l'heure du goûter. Et une croquette pour toi. Une pour toi, une autre pour toi et une pour... Hé, tu n'es pas un mini-renfort. Qu'est-ce qui m'a trahi? Mon grand sourire? Mes beaux yeux immenses? On ne peut pas cacher qui on est, Bartleby. Même le grand méchant loup n'a pas réussi. Le grand méchant loup de l'histoire du petit chaperon rouge? C'est exactement ça, oui. Mais pas tout à fait. Tip-top, tourne et tourne, petite toupie histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois une petite fille qui gambadait tranquillement dans les bois quand elle rencontra un grand méchant loup. Oh non, c'est un grand méchant loup. Ce n'est pas un loup, c'est mon Froki. Oh, qu'est-ce que tu transportes, petit chaperon Mila? Oh, le roi s'est enrhumé et je lui apporte mon remède anti-rhume top secret. Salut! Si je pouvais obtenir ce remède anti-rhume, je soignerais le roi moi-même. Et je deviendrais une héroïne. Petit chaperon Mila, une seconde. Tu m'as appelé, princesse? Griselda indiqua au petit chaperon Mila un raccourci pour se rendre à la chaumière du roi. Mais il s'agissait en fait d'un rallongis. Griselda arriva donc la première, dans l'intention de jouer un tour à Mila et au roi, qui était vraiment très enrhumé. Ah, mes ampoules me font mal. Mon nez est complètement bouché. Il paraît que vous êtes malade. Oh, Majesté, vous êtes au lit. Oh, non. Il faut vous étendre dans un endroit plus couvert et douillet. Disons un tiroir. Un tiroir? Et oui, la tiroirothérapie. C'est un remède connu pour lutter contre le rhume. Jamais entendu parler, mais je suis prêt à tout pour me débarrasser de ce... Tsumbi-moumi-bougri. Et voilà, bien au chaud dans votre tiroir douillet. Défense d'en sortir sans ma permission. Tiens, qui sonne à la porte? Pauvre petit roi, vous entendez des bruits imaginaires. Il vaut mieux vous coucher au plus vite. Passons aux choses amusantes, la métamorphose. Parfait. Tu ressembles trait pour trait au roi. J'ai un talent fou pour les déguisements. J'arrive! N'oublie pas, il faut vraiment que Mila te prenne pour le roi et qu'elle te donne à toi, donc à moi, son fameux remède anti-rhume. Alors montre-toi royal. Tu es un roi et pas un chien. Rebonjour, tu as trouvé le chemin? Comment es-tu arrivé aussi vite? Je m'inquiétais tellement pour le roi que j'ai pris un raccourci encore plus raccourci. Ouais, ça paraît logique. Jetons un coup d'œil à notre petit Bastia. Comment allez-vous, votre majesté? Le roi n'a pas du tout la même voix que d'habitude. Ce n'est pas sa voix? Non, il me semble que c'est la voix d'un roi qui est très, très balade. Vous n'avez pas l'air en forme non plus, que vous avez de grands yeux brillants de fièvre.
C'est pour mieux te voir, mon enfant. Et que vous avez une grande langue pleine de bave. C'est pour mieux t'embrasser, mon enfant. Et que vous avez un magnifique collier en or. Un collier en or? C'est pour mieux te... Je ne trouve plus rien. Pour parler franchement, je trouve que le roi n'est plus lui-même. Normal, Mila, il est malade. Vite, donne-moi ton remède anti-rhume top secret. Votre Majesté, couchez. Hé, ce n'est pas le roi, c'est le grand méchant loulou qui bavouille. Non, c'est bien le roi, crois-moi. Écoute cet aboiement majestueux et regarde cette queue royale et... Oh, à quoi bon, j'abandonne. Je suis désolée, Mila. Je voulais tellement que ce soit moi qui guérisse le roi. Alors je t'ai joint un tour pour que tu me donnes ton remède anti-rhume. Ce n'était que ça. Demande-le-moi tout simplement. On peut très bien le soigner ensemble. Vraiment? Alors, où se trouve le vrai roi? Oups, j'ai failli l'oublier. Il est là-dedans. Tiroirothérapie. Pas mal. Debout, votre majesté! Par tous les bleus du ciel! Est-ce que la tiroirothérapie est déjà finie? Hein? J'ai encore un gros rhume. Semez-moi mes bougris. Pas pour longtemps, parce que Mila et moi, et Fruki, avons un remède à vous faire rougir d'envie. Voici, sans plus attendre, un œuf. Évidemment, à quoi est-ce que tu t'attendais? Je ne sais pas, de la soupe, des vitamines, une potion magique. Comment cet œuf va-t-il pouvoir lui déboucher le nez? Observe bien. Burk! C'est Mila qui a eu cette mauvaise idée. Moi, je n'ai rien à voir avec ça. Nom d'une narine nasillarde! Je respire! Ça marche à tous les coups. Et ils vécurent heureux sans le moindre éternuement. Fin de l'histoire. Tu sais ce que les bébés pataproutos peuvent faire fuir à part les rhumes? Non? Quoi? Tout le monde! Oh, elle était amusante celle-là, pas vrai? Bartokyo. Tout le monde est bien installé pour écouter une histoire? Minute, attends, quelqu'un est assis sur ma queue. Oh non, ouf, ce n'est que moi. Eh, tu n'aurais pas encore grandi, toi? Est-ce que ta queue s'allonge? C'est ce qui arrive aussi à Bartokyo. Une petite seconde, un peu comme dans l'histoire de Pinocchio. Exactement comme ça, mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie, histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois un vieux marionnettiste appelé Zippetto qui se sentait très seul. Ouais, j'ai encore gagné! J'ai encore gagné, j'ai encore gagné, j'ai encore gagné, Oh, Bartokyo, j'aimerais tant avoir un véritable ami avec qui jouer. Da-da-da-da! Ça alors? Une princesse fée bleue? C'est bien moi. Et je suis apparue pour exaucer ton vœu, car c'est le don précieux qu'ont toutes les fées bleues. C'est vrai? Tu vas être mon ami et jouer avec moi? C'est presque ça. Regarde bien. Griseldi, Grazeldou, Bibidibou, éveille-toi sans attendre pour vivre parmi nous. Hé, j'arrive à bouger. Ça alors, je suis bien vivant. Et affamé. Quand est-ce qu'on mange? Incroyable! Tu as transformé ma marionnette en vrai compagnon de jeu! Avec une vraie belle fourrure, et de vraies belles moustaches, et une vraie belle bedaine. Toujours aussi vide et affamé. Et regardez un peu cette jolie queue. Je suis vraiment un chat splendide. Évidemment, je fais les choses bien. Je file et j'ai d'autres occupations de princesse fée bleue qui m'attendent. Galatou plein! Et n'oublie pas d'être bien sage, petit minou. Salut! Et merci encore pour la queue magnifique. Un ami pour de vrai! On va commencer par quoi? Oh, j'ai trouvé! Ne bouge pas! D'accord, pas bouger. Il a toujours faim, ce petit chat. Oh, ça a l'air appétissant, ce bidule. Trop bon. Quel délice. Et ça alors, croquettes soufflées au poisson. Tiens donc.
J'adore les croquettes soufflées au poisson. Oh non! Zippetto m'avait défendu de bouger s'il se fâche et que la princesse fée bleue la prend. Elle pourrait me retransformer en marionnette. Regarde, je t'ai trouvé des... Oh, que s'est-il passé ici? C'est toi qui as mis cette pagaille? De pagaille? Quelle pagaille? Tu parles de ce léger désordre? Non, c'est pas moi du tout. Ta queue, elle s'est allongée. Quoi? Non, tu dois rêver. Tu vois, elle a encore grandi. Bah, si c'est le cas, c'est pas de ma faute. On dirait que ta queue s'allonge chaque fois que tu ne dis pas la vérité. Mais je ne mens jamais. C'est vrai, il n'y a pas plus sincère que moi. Et si j'ai menti sans le savoir, je ne recommencerai certainement pas. Parce qu'honnêtement, je trouve qu'il n'y a rien de plus horrible que de mentir. Et je ne mentirai jamais à propos d'une telle chose. Je reviens tout de suite et il faut juste que j'aille aux toilettes. Désolé. Attends! Bartokyo! Ne pars pas, s'il te plaît! Reviens! Un obstacle sur la route nous oblige à retarder notre départ. Nous vous remercions infiniment de votre patience. Hé! Pourquoi on est arrêté? J'ai dit, nous vous remercions infiniment de votre patience. D'accord. Du calme. Bartokyo! Bartokyo! Enfin te voilà! Quelle chance que tu n'aies rien! Oui, c'est ça. Et je n'ai rien de rien. Encore un qui ne m'a pas obéi. Qui, moi? Non, vous devez vous tromper de chat. Est-ce que tu as menti depuis que je t'ai donné la vie? Non, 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 non. Pas depuis le début. Juste chaque fois que j'ai ouvert la bouche. Ma queue, regardez, elle a raccourci. Il te suffit de dire la vérité. J'avais peur d'être retransformé en marionnette après avoir fait tant de bêtises. Un peu de désordre ne me dérange pas tant que tu restes mon ami. C'est vrai? Alors tout est de ma faute. J'ai grignoté toutes tes friandises, j'ai bu tout le sirop, j'ai renversé toutes tes affaires en dansant et quand j'ai dit que je ne mentais pas, eh bien, je mentais. Pas mal le limbo. Désolé de vous interrompre pendant votre thé. Toutes mes excuses pour le dérangement. Bon, en voiture, le service reprend. J'adore être un vrai chat. Ça, c'est aussi moi. Alors, tu veux jouer aux dames? Et ils vécurent tous très heureux sans dire de mensonges. C'est fini. Très bonne histoire, Thalia. J'aime surtout la partie où la princesse fée bleue vient les aider. Merci. Ta queue te gêne toujours, Bartleby? Non, elle est parfaite, je l'aime comme elle est. Et puis tu ne fais jamais de bêtises, pas vrai? Arrête de me chatouiller. Bon, maintenant ça suffit. Et moi qui disais justement que tu étais toujours sage. Allez, sois sage, d'accord? Arrête. Bart et la croquette magique. Croquette au poisson, si grosse et magnifique et délicieuse. Ah! Est-ce que tu rêvais encore d'une gigantesque montagne de croquettes? Mieux que ça, je rêvais tout simplement d'une seule et énormissime croquette. Elle était immense, Thalia, vraiment, vraiment grosse. Un exemplaire version extra large de pur délice soufflé. Ton rêve ressemble étrangement à l'histoire du chat et la croquette magique. La croquette magique? Une minute, comme dans l'histoire de Jack et le haricot magique? Oui, exactement comme dans cette histoire-là, mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois un adorable petit chaton appelé... Attends, Bartolmatou, Bartolminet, Bartolmiaou? Appelons-le tout simplement Bart. Bart adorait les croquettes soufflées au poisson. J'adore les croquettes soufflées au poisson. Tiens, des oisillons. Vous aussi, vous aimez les croquettes au poisson? Bart avait tellement bon cœur qu'il partagea ses croquettes avec les oisillons. Hein? Ce n'est pas drôle du tout. Très bien, voilà pour vous. Qu'est-ce que vous êtes mignon. N'oubliez pas de partager.
Oh, quelle frimousse! Hé, les autres sont pour moi. Patouche, qu'est-ce que vous faites là? Arrêtez, on a dit qu'on partageait. Vous ne m'avez laissé qu'une seule croquette? Bon, enfin, ça reste un partage, techniquement. Oh, jolie couleur. Sera-t-il aussi bonne que belle? Aïe, cette croquette a bien failli me casser un croc. Ce que le pauvre chaton ignorait, c'est que ce n'était pas une croquette au poisson ordinaire. C'était une croquette magique. Hein? Ah! Ça sent le poisson, ça a l'air croquant, et ça grimpe tout là-haut dans le ciel. Ah! C'est une tige de croquettes au poisson géante. Il doit y avoir des milliers de croquettes au poisson au sommet. Elle est haute, cette tige. Très, très haute. Je ne suis même pas sûre de pouvoir atteindre le sommet. Ça alors? Ah non, pas question. Alors Bart grimpa aussi vite que possible pour être le premier au sommet de la tige de croquettes. Ah ah! Tiens donc, vous n'arrivez pas à atteindre le sommet, hein? Tant mieux, vous avez eu votre part. À moi d'aller chercher ma... croquette au poisson géante. Ça sent la chair fraîche. Miam, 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 miam. Qu'est-ce que c'était? Un château géant? Bizarre que je ne l'ai pas remarqué avant. Ça sent la chair fraîche. Miam, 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 miam. Ah! Il faut faire vite. Oh, ça sent la chair fraîche. Miam, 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 miam. À l'aide! Ça sent la chair fraîche. Bonjour, Monsieur l'ogre. Désolé que ma croquette ait poussé et qu'elle ait transpercé ton nuage. Je cueille juste cette mini-croquette minuscule et je m'en vais. Pitié, ne mange pas. Miam, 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 miam. J'aurais dû me douter que ça finirait comme ça. Tout le monde raffole des croquettes au poisson. Au revoir, gigante immense croquette au poisson. Tu me manqueras beaucoup. Allez, les oisillons, on rentre à la maison. Bart commença donc à redescendre sans sa magnifique croquette au poisson géante. Elle est trop triste, ton histoire. Raconte-en une autre. Chut, je n'ai pas encore fini. Écoute bien, le meilleur reste à venir. Ça sent la chair fraîche. Miam, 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 miam. Non, monsieur l'ogre, je ne suis pas délicieux. Enfin, peut-être que si, mais sûrement pas. J'ai peur que tu te casses une dent. Partage. Tu as cueilli plein de super croquettes géantes et tu veux les partager avec moi? Ils partagèrent donc les croquettes au poisson géantes. Les croquettes au poisson les plus grosses, les plus savoureuses et les plus croquantes que Bart ait jamais goûtées. Ça sent la chair fraîche. Miam, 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 miam. Oh, oh. Le thé est presque prêt à être servi. Il ne nous manque plus qu'une petite gourmandise merveilleuse et incroyablement exquise. Et ils vécurent tous très heureux en croquant gaiement. C'est fini. C'est la plus belle histoire de toutes. Parce qu'elle parle du plaisir que l'on a à partager? Non, parce qu'elle explique comment semer des croquettes géantes. Je m'occupe de toi, petite croquette. Vas-y, pousse. Oh, Bartleby. Le roi Pierre. Est-ce que tu es prêt? C'est parti. Non, je ne vois pas du tout. Oh, j'ai trouvé qui tu es. Cumulo. Non, tu as deviné, Talia. À ton tour. Ah,
Oh, oh, ça y est, je sais, tu es un Yeti. Tu as deviné, Bartleby. À ton tour. D'accord, j'ai une super idée. J'ai vraiment un don pour ça. Vous allez voir comme j'imite bien les créatures de pierre. Oups, je me suis trahi, n'est-ce pas? J'aime bien faire semblant d'être quelqu'un d'autre. Ça me rappelle une histoire. Oui, c'est comme dans le conte du roi grenouille. Je connais une histoire exactement comme celle-là. Mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie, histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois un roi très généreux qui voyageait jusqu'aux confins de son royaume pour aider ses sujets. Suivant. Ma corde à sauter est pleine de nœuds. Ouah! J'adore venir en aide à mes sujets. Même si pour ça, je dois rester toute la journée sur ce trône. Mon ballon est tout... Au suivant, mon fidèle ambassadeur. C'est fini, Majesté. Cette fois, plus personne n'a besoin d'aide. Oh, pardon. Désolé. Encore une requête pour vous. Je vois, ça y est. Alors, c'est fini cette fois? Je vais vérifier. Ah, il y a toujours une dernière requête. Oh, mais d'où viennent ces cris de joie? Ça alors? Oh, comme j'aimerais être une de ces créatures joyeuses et insouciantes qui s'amusent à sauter au-dessus du lagon. Oh non, non, ne vous arrêtez surtout pas. Reprenez vos jeux, s'il vous plaît. Je ne vous dérange pas plus. Bon, remettons-nous au travail, moi et ma baguette. Minute. Peut-être que j'ai le temps de faire 2 ou 3 petits sauts moi aussi. Allons, prenons une apparence plus confortable pour sauter. Oh, le roi va enfin pouvoir se reposer. C'est fini, il n'y a plus une seule requête. Enfin, si, une dernière petite. Majesté, bonne nouvelle. Plus qu'une toute dernière requête. C'est vrai de vrai cette fois. Votre Majesté? Où êtes-vous passé? La baguette du roi? Mais où est le roi? Il ne quitte jamais sa baguette. Votre Majesté, où êtes-vous? J'ai retrouvé votre baguette si vous la cherchez. Bonjour, petite créature de pierre. Aurais-tu vu le roi? Désolé, petit bonhomme, mais je ne parle pas votre langue. Oh, je crois que je viens de comprendre. Tu as une requête pour le roi. Il t'aidera, j'en suis sûre, mais on doit d'abord le retrouver. Oh, désolé, petite créature. Seul le roi en personne a le droit de se servir de sa baguette. Cherchons-le, il est sûrement quelque part ici. Votre Majesté, où êtes-vous? Il ne reste plus qu'une seule requête. Oh, après la tienne, bien sûr. Votre Majesté, où êtes-vous? Tu voulais voler la baguette royale, petit voyou. Je vais la mettre en lieu sûr. Hein? Hé, ma trompette! Reviens ici. Hein? Je l'ai. Hein? Tu peux flotter? Est-ce que c'est vous, votre Majesté? Ça a toujours été moi. Votre Majesté, je suis vraiment désolée. Je ne savais pas. C'est moi qui te présente de royales excuses, mon fidèle ambassadeur. Dorénavant, je penserai à te dire que je compte sortir. Et surtout, quelle apparence vous avez prise. Je t'en fais dès maintenant la promesse express. Il y a un temps pour s'amuser une fois le travail terminé. Il ne reste plus qu'un seul demandeur, promis.
Oh ciel, j'espère qu'il n'a pas trop attendu. Fais-le entrer, je te prie. Voilà, Votre Altesse. La dernière petite requête vient de moi. J'aimerais que vous veniez vous amuser avec moi dans le lagon. Formidable! J'en ai rêvé toute la journée. Allons sauter comme des grenouilles. Et le roi et son ambassadeur furent heureux de pouvoir bondir et s'amuser jusqu'au soir. Ah, c'est fini. Qu'est-ce que j'aimerais sauter comme une grenouille? Ce serait si drôle. Bartleby, tu es devenu une créature de pierre. Ah, vous voyez que je suis fort à ce jeu-là. J'imite les pierres à la perfection, pas vrai? Quelle histoire à bondir de rire! Cendriciel. Merci d'avoir tout rangé avant l'histoire du soir, mini renfort. Oh, tu as retrouvé un trésor englouti. Mon chausson de chaton que j'avais perdu. Merci. Il est plus petit que dans mes souvenirs. Ça me rappelle l'histoire de quelqu'un qui avait aussi perdu une bottine. Cendriciel. Un petit peu comme Cendrillon. Exactement comme Cendrillon, mais pas tout à fait. Tip-tap, tourne et tourne, petite toupie, toupe histoire. Déploie ta bulle miroir et raconte-nous une belle histoire. Il était une fois deux sœurs qui vivaient au royaume arc-en-ciel. Cendriciel et Brielda. Le prince cherche une nouvelle danseuse pour la cour. Il m'invite, moi, nous, à une audition. Une danseuse? Je ne danse pas aussi bien que toi, Brielda. Évidemment, mais ne t'en fais pas. Je virevolterai et tournoierai tant que personne ne te remarquera. Oui, et comme tout le monde aura les yeux sur toi, ce sera l'occasion ou jamais de m'exercer. Ouais. Finalement, je crois qu'il vaut mieux que tu restes à la maison pour éviter les risques de blessures. Câlin tout plein. Oh, j'aimerais tant savoir danser sans tomber sans arrêt. Est-ce que tu as fait un vœu? Je suis ton parrain, le félin. Wow, j'ai vraiment un parrain félin? Bien sûr. Et il insiste pour que tu fonces à cette audition et que tu impressionnes tout le monde par ton incroyable sens du rythme. Mais à chaque fois que je me mets à danser, je tombe. Ça, c'est du passé. Des bottines de danse magique arc-en-ciel. Voilà, c'est parti. Ne sois pas en retard. Passe une merveilleuse soirée, Cendriciel. Danse comme toi seul, c'est le faire. Et les bottines magiques feront le reste. Enfin, j'espère. Pas mal. Bon, au suivant. Oups, désolée. Oh! Sensationnel! Oh. À nous, les bottines. Voyons ce qu'on peut faire. Oh, oh, oh. Hein? Je ne suis pas tombée. C'est grâce aux bottines magiques. Elles m'empêchent de tomber. Je ne tombe plus. Oh, oh, oh. Oh, c'est fantastique. Coupez la musique. Cendriciel, tu as appris à danser? En fait, Puisque c'est ça, je propose qu'on s'affronte lors d'un duel de danse. un duel de danse. J'adore les duels de danse! Maintenant que la meilleure gagne, allez-y! À ton tour! À vous, les bottines magiques. Ne me laissez pas tomber. Ouais.
est-elle? C'est une danseuse extraordinaire! Attends! Ne pars pas! Oh, il faut que je retrouve la propriétaire de ces bottines. Le lendemain, le prince fit essayer les bottines arc-en-ciel à toutes les habitantes du royaume jusqu'à ce qu'il ne reste plus qu'une seule maison. Le prince? Je suis à la recherche de la meilleure danseuse du royaume, la propriétaire de ces jolies bottines. C'est forcément moi! Il est clair que ce sont mes bottines. Tu en es sûre? Elles ont l'air beaucoup trop grandes. J'aime bien être à l'aise pour danser. Comme ça, je n'ai pas mal aux pieds. C'est tout. Oh, bonjour! Aimeriez-vous essayer ces bottines? Bon, d'accord. Les voilà. Non merci, Brielda. Je préfère danser à ma façon à moi. Advienne que pourra. C'était toi, alors? Je reconnaîtrais ces pas de danse entre mille. Tu es la danseuse la plus originale et la plus divertissante que j'ai jamais vue de toute ma vie. Veux-tu devenir la seule et unique danseuse de ma cour jusqu'à la fin des temps? Avec plaisir, mais seulement si ma sœur Brielda peut venir avec nous. Pour apprendre à danser comme toi? Mais bien sûr! Quoi? Sérieusement? Et ils dansèrent joyeusement et vécurent tous très heureux. C'est fini. Non, jolie histoire, Thalia. Bon, où est mon chausson de chaton maintenant? Je crois que quelqu'un d'autre le trouve parfaitement à sa taille. Ils sont tellement mignons, presque autant que le chaton ici présent. Mais je veux quand même revoir mon chausson. Oh, Bart! Les friandises farceuses. Génial! Qu'est-ce que j'ai hâte que Thalia le voie! Mon masque est tellement effrayant. Elle va avoir une de ses peurs. Bartleby! Ah! Je t'ai bien eu. Si tu étais une cibrouille, tu me devrais une friandise. Tu as fait un grand bond. Rien de plus normal, je suis un chat. Mais mon masque est aussi terrifiant que le tien. Ouga bouga bouga! Est-ce que tu essaies de faire peur ou plutôt de faire rire? Très amusant, Thalia, mais on verra bien à qui les cibrouilles donnent le plus de fabuleuses friandises cette année. En route, Thalia. Allons vite faire peur aux cibrouilles. Ce n'est que Griselda et Frookie. En plus, on ne porte même pas de masque. Alors pourquoi as-tu eu si peur? Ah ben, je n'ai pas eu peur du tout. Seulement, je ne m'attendais pas à vous trouver derrière la porte. Ah, oui, content de te voir aussi, Frookie. Tu es gentil. Au fait, pourquoi est-ce que vous vous teniez derrière la porte? Tu as trop peur de te rendre au marais des cibrouilles toute seule, à vous. Quoi? Moi? Avoir peur? Oh, jamais. Je suis venue chez vous parce que j'ai senti que vous étiez un petit peu nerveux. Et j'avais raison, apparemment. Mais il vaudrait peut-être mieux qu'on parte avant qu'il fasse trop noir. Pour assurer Bartleby, bien sûr. Vraiment? Et avant qu'il n'y ait plus de fabuleuses friandises. Tout à fait. On n'a plus qu'à attendre Ozzy. Je l'ai invité à se joindre à notre groupe. Oh, super. Je n'ai encore fait peur à personne. Je peux peut-être surprendre si... Thalia, j'ai réussi à lui faire peur. Tu as vu comme il a sursauté? J'ai sursauté, mais techniquement, c'est toi qui as sauté le plus haut. Rien de plus normal. Je suis un chat. Puisque vous êtes bien échauffés, tous au marais des cibrouilles. Allons chercher de fabuleuses friandises. Thalia, je ne vois pas de fabuleuses friandises. Peut-être qu'on devrait revenir demain, disons, quand il fera un peu plus jour.
Ça fait 1 an que les friandises mûrissent dans le ventre des cibrouilles. Il ne faudrait pas manquer le seul soir où on peut les ramasser. Tu crois? Je pensais qu'elles seraient quand même plus faciles à trouver. Non. Wow, vous avez vu? Regardez, elles s'illuminent toutes. Ce qui veut dire que les friandises sont mûres à point. Génial! Que la grande récolte de friandises commence! Moi d'abord. Des friandises, s'il vous plaît. Hein? Griselda, tu dois d'abord présenter un petit numéro à la cibrouille. N'oublie pas, elle te récompensera avec une friandise. Un petit numéro? Tu peux soit lui faire peur, soit la faire rire, soit faire un tour amusant. Un tour? Oh, d'accord. J'en connais justement un bon. Redresse-toi et quémande une friandise à la cibrouille, Froki. Tu peux le faire. Debout. Vas-y. Allez, comme ça. Debout, Froki. Bien joué, Griselda. Quoi? Non, je n'ai pas quémandé. Mais j'ai eu la première friandise. Merci, cibrouille. À ton tour, Zi. Cette opération me paraît assez simple, finalement. Je vais maintenant te présenter un spectacle de grimaces qui devrait beaucoup te plaire. Oui? Non? J'en ai d'autres si tu veux. Ah! Génial! Amateur, je vais vous montrer comment on fait, moi. Observez le pro en action. Hooga booga booga shabada badoo doo bee boo bee bop ba ba da ba da ba da ba dee bee ba ba dee ba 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 doo ba doo ba ba bee bee ba ba da ba da ba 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 dee ba. Attention! Vous voyez? Voilà comment on récolte des tonnes de friandises. Oh, regarde toutes ces fabuleuses friandises. Non, non, non! Attends! Avant toute chose, il faut séparer les fabuleuses friandises des friandises farceuses vertes. Souviens-toi, ne mange jamais de vertes friandises ou prépare-toi à une étrange surprise. Je croyais que c'était qu'une comptine. Non, c'est bien connu. Il arrive chaque fois quelque chose d'étrange à ceux qui mangent une friandise farceuse. Les bonnes d'un côté, les farceuses de l'autre. Les bonnes d'un côté. Qu'est-ce qu'elles ont de si mauvais, ces friandises? Et si, en fait, les farceuses étaient meilleures que les autres friandises? C'est vrai, c'est possible, ça. Évite d'y goûter, Bart. Les vertes ne se mangent pas et c'est tout. Ça, tout le monde le sait. Tant pis. Après tout, il en reste beaucoup de bonnes à déguster. Bonne farceuse, farceuse. Et voilà, terminé. Mais qu'est-ce qu'on va faire de toutes les friandises vertes? On les remportera au marais demain et on les sèmera autour des plants. Les farceuses aident à faire pousser les cibrouilles. Oh, alors elles sont bonnes pour les cibrouilles et pas bonnes du tout pour les gens. Ou pour les chats. Peut-être qu'en fait, les cibrouilles veulent simplement récupérer les meilleurs. J'avoue qu'elles font quand même très envie. Mettons-les dehors pour ne pas être tentés. Et voilà, petite farceuse. À demain matin. Qu'est-ce que tu fabriques dehors, Bart? Non, rien. En fait, je dépose le panier de friandises vertes à l'extérieur pour ne pas être tenté de les manger. Excellente idée. Mais ne les laisse pas à la portée d'une créature qui pourrait les trouver et les dévorer. Tout le monde ne connaît pas la comptine. Oh, tu as raison. Il ne faudrait surtout pas qu'une créature les avale toutes. Pas avant que je sache si je veux en goûter une d'abord. Où vas-tu encore comme ça? Je vais cacher mes bonnes friandises aussi pour ne pas être tenté de toutes les manger. Pas d'un seul coup, du moins. Oh, Bart! Et voilà! Je ne penserai pas à vous maintenant que je ne vous vois plus. Sauf si j'ai un petit creux au milieu de la nuit. Et là, je vous aurai sous la main. Hé! Coucou! Titi, non! Il ne faut jamais manger les friandises vertes. Ça, tout le monde le sait. Friandises? Non, non. Manger? Non. Miam! Ne fais pas ça. Non, non, non! Trop bon! Je le savais. J'aurais dû les goûter.
Alors c'est vrai! Quelle scène étrange! Et il a pris mes friandises vertes! Bartleby, tu n'aurais pas entendu un hurlement quand tu étais là-haut? Un hurlement? Quel genre de hurlement? Un hurlement du genre « Aouh !» Tu veux dire... Aouh! Non, ça sonnait plutôt comme ça, voilà. Bartleby, où est passé ton seau de friandises farceuses? Demande au Yeti. Bartleby! Je les avais posés près de la fenêtre, mais il les attendait. Promesse caresse. Oh non, est-ce qu'il en a mangé? Qu'est-ce qui lui est arrivé? Il en a mangé une et soudainement il a fait... Comme ça. C'est moins grave qu'on le pensait. Puis il est devenu vert. Ses yeux ont brillé, ses oreilles ont fait... Et il a hurlé et puis il a sauté du toit. Je t'ai dit qu'il était devenu vert. Bon, ça c'est plus grave, Bart. Oh tiens, c'est lui. Et maintenant, il se dirige vers la cité arc-en-ciel avec le seau de friandises farceuses. Alors c'est là-bas qu'il faut qu'on aille. Suis-moi, Bart. Le Yeti devrait être assez facile à trouver. C'est vrai, il est immense. Et tout vert. Et il aime bien pousser des hurlements. Le voilà. Non, ce n'est pas lui. T'as vu ça? D'où viennent ces créatures? Regarde, il y en a d'autres. Tout ça à cause d'une seule friandise verte. Regarde, j'en vois au moins un qui n'est pas vert. Il va pouvoir nous aider. Bonjour, fabuleuse petite friandise bleue. En voilà de jolies rayures. Hein? Oh. Quel goût irrésistible. Minute. J'ai mangé une friandise farceuse. Miam, miam. Ils rusent pour leur faire manger des friandises farceuses. Ensuite, ils deviennent verts et ils se mettent à hurler. Talia, Bartleby, avez-vous vu tous ces hurleurs verdâtres qui courent partout? Oh, les hurleurs verdâtres. Mais que se passe-t-il? C'était déjà arrivé la fois où quelqu'un a mangé une friandise farceuse. C'est pour ça que j'avais inventé la célèbre comptine il y a 1 million d'années. Ne mange jamais de vertes friandises ou prépare-toi à une étrange surprise. Je croyais que tout le monde la connaissait depuis le temps. Ah oui, bien sûr. Et tout le monde sait qu'il ne faut pas manger de friandises vertes, c'est une évidence. Les hurleurs verdâtres emploient la ruse pour faire manger des friandises farceuses aux gens. Et ils créent d'autres hurleurs verdâtres. Ça alors? J'ai peur que ce soit comme ça que l'épidémie se répande. Qu'est-ce qu'on peut faire? Il suffit que chaque hurleur verdâtre mange une bonne friandise. Il redevient alors quelqu'un de normal. La solution me paraît plutôt simple. Il y a quand même un problème. Les hurleurs verdâtres qui le seront encore à la pleine lune resteront comme ça à tout jamais. Bart, on doit résoudre ce problème. Vite! Il nous faut l'aide des souhaits. Cumulo! Conduis-nous à l'arbre à souhaits. Bonne chance! Encore une bonne. Encore une bonne. Oh, une farceuse. Oh, bonjour les amis. Avez-vous déjà goûté vos friandises? On a un gros problème. On a laissé un Yeti dévorer une friandise farceuse. Oui, oh, on est désolé. Oh non, il a fait une petite danse saccadée, est devenu vert et s'est mis à hurler. Comment le sais-tu? Ne mange jamais de vertes friandises. Ou prépare-toi à une étrange surprise. Oui, on connaît, tout le monde le sait, ça va, j'ai compris. Et depuis, il y a énormément d'habitants du royaume qui se transforment en hurleurs verdâtres. Qui courent partout en créant de plus en plus de hurleurs verdâtres. Tu imagines le vacarme avec tous ces aouh dans l'air. Le roi arc-en-ciel dit qu'il faut qu'on les rassemble et vite. Avant que brille la pleine lune. Ce qui ne tardera pas et on a déjà tellement de hurleurs verdâtres à réunir. On en a de plus en plus, de plus en plus, de plus. Du calme, asseyons-nous et réfléchissons. Bon, je t'écoute.
Dis-moi ce que l'arbre à souhait peut faire pour toi. On doit réunir tous les hurleurs verdâtres sans être transformés en hurleurs à notre tour avant la pleine lune. Et il faut qu'on arrive à leur faire manger à tous une bonne friandise. Voilà, crois-moi, Zi, ce n'est pas une farce. Comme tu le vois, l'arbre à souhait t'a entendu. Maintenant, Talia va vite chercher tes 3 souhaits. Je suis prête, Zi. Arbre à souhait, prête-moi quelques beaux souhaits, s'il te plaît. Arbre à souhait, mon ami, viens partager 3 jolis souhaits. Montre-moi si c'est permis. Lance-nous! Tes pouvoirs magiques infinis. Partage-toi. C'est la magie de l'arbre à souhait. Ça alors, ces souhaits sont fabuleux. J'ai hâte de voir ce que l'encyclo-souhait nous apprend sur leur pouvoir. Voici Bulbo. Bulbo! Bonjour, Bulbo. Bulbo est une bulle magique. Chaque personne qui y entre est aussitôt recouverte d'une bulle protectrice. Oh, ça devrait nous protéger des hurleurs verdâtres. Le suivant est Lancelot. Heureuse de te voir, Lancelot. Lancelot est un souhait lanceur qui peut lancer des objets très très loin. Super, on aura fini en un tour de main, j'imagine. Comme dernier souhait, tu as partage joie en souhait partageur. Oh, oh, laisse-moi deviner. Je crois que je sais. Il aide à partager avec les autres. C'est bien ça. Je ne sais pas encore ce que je vais faire de lui. Mais il nous sera sûrement utile. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Merci, Zi. Y a pas de quoi. Alors bonne chance. Et rappelle-toi. Ne mange jamais de vertes friandises, je sais. Là, regarde. Bonjour. Oh, plutôt chouette ton costume de cigouille. Oh, wow, comme c'est gentil. C'est toujours aussi bizarre. En voilà un autre. Hein? Des bonbons pour moi? Oh, avec grand plaisir. Comment est-ce qu'on va bien pouvoir faire pour les rassembler tous? Regarde, ils encerclent Griselda. Reculez, bande de vilains petits hommes verts. Vous ne me faites pas peur. Enfin, pas trop. Griselda, ils vont employer la ruse. Ne mange surtout pas leurs friandises. Non, Froki, pas manger. Ne t'aimons pas. Oh non, ils ont dupé Froki. Il faut dire que c'est pas compliqué. Au secours. Aidez-moi, sauvez mon toutou d'amour. Regardez. Je crois qu'on a besoin d'aide, Bart. Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis, toi. À toi, Bulbo. Exauce mon souhait. Wouh! Bulbo, protège-nous de ces hurleurs verdâtres. Ah, Bulbo! Est-ce que tout le monde est prêt? Oh, patate, prout, espérons que ça marche. Nanana. Les enfants de nos jours. Bulbo a fait du bon travail. Il nous a tous sauvés. C'est
hurleurs ne réussiront jamais à me faire manger une friandise farceuse. Mais je vais rester dans ma bulle un peu plus longtemps, si ça ne vous embête pas. Toute seule. Oh, son Frookie lui manque. Mais c'est un hurleur lui aussi. Comment on le transforme? On pourrait ruser pour que Frookie avale une de ses bonnes friandises. Eh oh, Frookie! Attrape, Frookie! Merci, Talia. Bien joué, Bulbo. Repos dans mon dos. Maintenant, il ne nous reste plus qu'à retransformer tout le monde. Mais la lune, elle est presque pleine. Oui, en plus, presque tous les habitants du royaume sont devenus des hurleurs. Il va nous falloir beaucoup de fabuleuses friandises. Heureusement, je n'ai mangé aucune des miennes. Je te donne toutes les miennes si tu veux. Et je suis sûre que Zee nous offrira les siennes. Fantastique, ça devrait suffire. Bon, je suppose que vous n'avez pas besoin des miennes, alors. Pas besoin du tout. Quoi? Vous en avez plein? D'accord. Je vous laisse les miennes aussi, mais je proteste. Il devrait y en avoir assez pour tout le monde. Mais les hurleurs sont dispersés dans toute la cité arc-en-ciel. Et comment est-ce qu'on va faire avaler ces friandises aux hurleurs? Ça ne va pas être facile de filouter des farceurs aussi futés. Réfléchissons une seconde. Oh, rappelle-toi comment Frookie a bondi pour attraper la friandise qu'on lui a jetée. Ça pourrait marcher avec les autres, et comme Lancelot nous permet de tirer à très longue distance, on pourrait tous les transformer à temps. Excellente idée. C'est vrai que les hurleurs ressemblent un peu à des chiens. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Lancelot. Exauce mon souhait, wouh! Préparez-vous, petit hurleur. Allez, Lancelot, au travail. Quelle fabuleuse friandise! Ça a marché. Il n'y a plus qu'à lancer une bonne friandise à tout le monde avant la pleine lune. C'est ça, allez les hurleurs, gobez-les toutes. Coucou! Coucou! Voilà, c'est la pleine lune. Ça ne vous donne pas envie de hurler? C'était juste une petite plaisanterie. Enfin bref. Bonne nouvelle! Grâce à vous, tous les hurleurs ont maintenant retrouvé leur aspect ainsi que leur couleur habituelle. Notre royaume et ses habitants sont sauvés. Mais j'espère que mes sujets ne sont pas trop déçus de devoir attendre l'année prochaine avant de pouvoir manger des friandises. Oh. Mais il doit bien rester des friandises cachées quelque part. Désolée, Bart. Il ne nous reste plus que ces toutes petites rescapées. Regarde. Je vais devoir patienter une année entière avant la prochaine récolte de friandises. Attends, il reste encore mon troisième souhait, le souhait de partage. Tu veux me faire partager une seule mini petite friandise avec le royaume au complet? Partage joie aura peut-être une solution. Appelons mon souhait numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, partage joie. Exauce mon souhait. Wouh! Partage joie. Sers-toi de ta magie pour que je puisse partager cette friandise avec tous les habitants du royaume arc-en-ciel. Partage joie est le meilleur souhait du monde. Génial! Maintenant, il y en a plein pour tout le monde. Merci, partage joie. Une seconde, n'y touchez pas, attendez. D'abord, on doit trier les mauvaises friandises. Il ne faut jamais manger les friandises vertes. Ça, tout le monde le sait. Oh, Bartleby! La cueillette de pommes pas pomme. Tombez,
petites pommes Padapom. Bart, reviens, je t'avais dit qu'il faudra attendre. S'il te plaît, rien qu'une seule pomme, monsieur le Padapomier. Il ne t'en donnera pas, Bartleby. Les Padapomiers ne laissent jamais tomber leurs fruits avant de s'être endormis pour l'hiver. Elle a raison, Bartleby. Il ne faut pas bousculer le Padapommier. Si on cueille les fruits avant que l'arbre soit prêt, ça lui fait vraiment beaucoup de peine. Oh. Autant de peine qu'à moi, quand on ne me laisse pas manger de pommes Padapom. Encore plus que ça. Je pense que vous n'avez pas bien vu à quel point ça me faisait de la peine. Je vous remontre ça. C'est quand même de patienter. Si jamais tu cueilles le fruit trop tôt, il sera affreusement acide. Et ça te fera faire la grimace. Mille tonnerres de nuit blanche. Est-ce que tu aurais mordu dans la chair acide d'une Padapom pas mûre? Non, je montrerai à Bart ce qui arriverait s'il en goûtait une. Il devient un tout petit peu impatient. Tu sais, Bartleby, ce n'est pas uniquement la saison des pommes Padapom. Les feuilles des Padapomiers changent aussi de couleur. J'adore les voir passer de ce vertigineux vert à un joli jaune d'or et ravissant rouge rubis. Oh, Majesté, si vous saviez comme j'ai hâte que les arbres s'endorment. Il n'y en a plus pour longtemps. Le grand maestro de la fête des Padapom devrait arriver d'une minute à l'autre pour faire apparaître les gros nuages gris souris de l'automne. Ah, justement, le voilà. Accueillez chaleureusement le seigneur des boudeurs, le prince des virtuoses moroses, le champion des bougons, mon cousin Sombrito Tristo. Tout le monde m'applaudit. Youpididi. Mais bien sûr qu'on t'applaudit. Sans toi, la cueillette des pommes Padapom n'aurait pas lieu. Oh, quelle joie. Bon, allez, finissons-en au plus vite. Au fait, pourquoi est-ce que vous aimez tous autant la fête des Padapom? Tout le monde est content de voir enfin arriver l'automne. L'air se rafraîchit, les feuilles des arbres changent de couleur. On s'emmitoufle dans des vêtements chauds. Dans nos grosses écharpes. Nos écharpes, oui. Mais le mieux, c'est bien sûr les pommes Padapom. Ah, elles sont aussi bonnes que ça? Je n'y crois pas une seconde. Tu veux dire que tu n'as jamais goûté de pommes Padapom? Je n'aime pas essayer de nouvelles choses. Même toi, tu adorerais ces pommes Sombrito. Elles sont sucrées, croquantes, délicieuses. Je vais m'en assurer moi-même. Mais elles ne sont pas encore mûres. Acide, granuleuse et pas délicieuse du tout. Je ne vois pas qui pourrait aimer un fruit pareil, à part moi. On t'avait dit qu'elle n'était pas prête. Elle change complètement de goût une fois mûre. Mais je ne veux pas qu'elle change de goût. Moi, je les trouve parfaites comme ça. J'ai peur de comprendre où tu veux en venir. Les fruits resteront acides et la fête des Padapom est annulée. J'avais cru comprendre. Attendez, revenez les nuages et faites de l'ombre aux arbres comme avant. Je n'aurais jamais cru que les pommes Padapom étaient aussi dégoûtantes. Oh, je me demande quelles autres choses affreuses j'ai bien pu rater. Oui, en effet. Laisse-moi te montrer quelques-unes de nos plus fabuleuses merveilles qui changent. Je ne pourrai pas mettre ma belle écharpe par cette chaleur. Personne ne pense jamais aux écharpes. Fermier Moisson, que va-t-il se passer si les arbres ne s'endorment pas et qu'ils gardent leurs pommes? Oh, ma chère petite, si les arbres ne s'endorment pas pour l'hiver, ils seront très grognons l'été prochain. Minute, qu'est-ce que ça veut dire? Tout ce qui m'intéresse, c'est ce qui arrive au Padapom. Non seulement les fruits seront acides cette année, mais ils le seront également l'an prochain et l'année suivante. Pas l'année suivante, pitié, fermier Moisson, pas aussi l'année suivante. Alors, on doit aider les arbres à faire une sieste cet hiver. Il faudrait qu'on trouve le moyen de calmer les Padapomiers. Ils seraient rassurés et ils pourraient s'endormir. Oui, pourquoi pas. Joli petit arbre, doucement, voilà, doucement. Donne tes beaux fruits aux gentils fermiers, s'il te plaît, allez. Oh non! On n'arrivera jamais à endormir les arbres, ils sont devenus trop boucons. Mais alors, on ne cueillera pas une seule de ces si bonnes Padapom? Hey! Débranchez tout de suite ces fermiers! Il faut qu'on fasse quelque chose, Bart. Demandons l'aide des souhaits. Au cumulo!
ou bonnet. Bonjour Talia et Bartleby. Je me demande ce que je vais bien pouvoir porter cette saison. Tu ne porteras rien du tout, parce qu'il n'y aura pas de saison des pâtes à pommes cette année. Sombrito Tristo a mangé une pâte à pommes pas encore mûre et a décidé qu'il les aimait mieux comme ça. Il a rappelé les nuages, il a annulé l'automne. Les arbres sont très bougons, ils refusent de lâcher leurs fruits. Pas de changement de saison? Ça va créer la confusion et perturber toutes les créatures du royaume. Asseyons-nous et réfléchissons. Bon, je t'écoute. Dis-moi ce que l'arbre à souhait peut faire pour toi. Voyons, il faudrait qu'on trouve comment cacher un peu le soleil qui empêche les arbres de dormir et on doit calmer les pas à pommiers pour qu'ils relâchent les fermiers et surtout qu'ils s'endorment tranquillement pour l'hiver. J'ai bien l'impression que l'arbre à souhait t'a entendu. Maintenant, Talia, va vite chercher tes 3 souhaits. Je suis prête, Zi. Arbre à souhait, prête-moi quelques beaux souhaits, s'il te plaît. Arbre à souhait, mon ami, viens partager 3 jolis Zombrelle. Montre-moi si c'est permis, tes pouvoirs magiques infinis. C'est la magie de l'arbre à souhait. Quelle fabuleuse petite bande de souhaits! Voyons ce que l'encyclo-souhait nous apprend sur leur pouvoir. Voici Zombrelle. Zombrelle. Zombrelle est un souhait parasol qui se déploie pour faire de l'ombre. Tu pourras protéger les arbres de la lumière du soleil pour qu'ils aient l'impression d'être en plein automne. Oui. Le suivant est Berceval, un soin berceur. Berceval connaît beaucoup de chansons douces, très apaisantes et rassurantes. Heureuse de te revoir, Berceval. Ton chant endormira les arbres. Pour finir, voici Ping Pong. Ping Pong est un soin haut-parleur. Il peut diffuser des sons très très loin. Ce que tu dis à Ping ressort par Pong. Vas-y, Talia, essaie. Tu es très mignon, Ping Pong. Tu es très mignon, Ping Pong. Non, à mon tour. Oh, Bartleby est un matou génial. Bartleby est un matou génial. Oh, j'ai failli oublier. Ping et Pong préfèrent vraiment être ensemble. Ils deviennent nerveux quand on les sépare. Un peu comme Talia et moi. Je ne sais pas encore ce que je vais faire de toi, Ping Pong, mais je promets de ne pas vous séparer longtemps. Zouk, zig, zac, petit souhait dans mon sac. Bonne chance à tous. Merci, Zi. Je ferai de mon mieux. Il fait tellement chaud depuis que les nuages ont disparu. Bart, tu ne crois pas qu'il serait temps d'enlever ton écharpe? Jamais. Bientôt, peut-être. D'accord, tout de suite. Oh. Tu n'aurais pas entendu pleurer? Si, il y a quelqu'un qui pleure. Mais je ne sais pas si ce sont les arbres ou les fermiers. Peu importe. On dirait que le fermier moisson a besoin d'aide. En avant tout! Très bien, Bart. Il faut les calmer maintenant. Oui. Et attends, les fermiers ou les arbres? Les deux? Appelons mon souhait numéro 1. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Zombrelle. Exauce mon souhait. Wouh! Coucou, Zombrelle. Place-toi au-dessus des pâtes à pommiers. Oh non! Zombrelle est coincé. Il s'est ouvert trop tôt. Il faut qu'il soit au-dessus des arbres pour leur faire de l'ombre. Comment va-t-on le sortir de là? On pourrait grimper aux arbres s'il n'avait pas autant la bougeotte. Excuse-moi, monsieur le pas d'un pommier. Tu veux bien qu'on escalade tes branches? Ce n'est pas la peine, Talia. Ils sont trop énervés pour t'écouter. Mais une berceuse pourrait les calmer. Appelons mon souhait numéro 2. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, Berceval.
Perceval, il faudrait que tu chantes une berceuse aux petits arbres grincheux pour qu'ils s'endorment. Est-ce que tu peux nous aider? À toi, Bart. Fais-nous de l'ombre. Hé, monsieur ou madame le padapommier, tu peux me faire la courte échelle pour que je monte des coins ces ombrelles? Zombrelle, est-ce que tu peux rapetisser, s'il te plaît? Zombrelle! Déploie tes ailes, ombrelles. Bien joué, Bart. Regarde, ça a marché. Les arbres dorment. Vous croyez qu'on peut cueillir leurs fruits maintenant? Il vaudrait mieux éviter. Non, non, non. Personne ne doit faire de bruit. On ne peut pas rester éternellement silencieux. Pas éternellement, seulement jusqu'au changement de saison. Et pour ça, il faut qu'on retrouve très vite Sombrito. Trouver Sombrito, bonne idée. Pour éviter le bruit, ce serait aussi une très bonne idée que tu viennes avec moi. D'accord. Ok, Mila. Essaie d'être silencieux, Cumulo. Les arbres font la sieste. Le marais de Sombrito est plus ensoleillé qu'en temps normal. Ça ne doit certainement pas lui plaire. La lumière nous aidera peut-être à le convaincre de faire revenir les nuages. Roi Arc-en-Ciel, où se trouve Sombrito? Il boude dans sa souche et refuse de sortir. J'ai essayé de le convaincre de faire revenir les nuages pour que la saison puisse changer. Et alors? Non, c'est vrai, il fait toujours beau. Il n'a pas dû être convaincu. J'ai fait de mon mieux pour lui prouver que le changement était une bonne chose. Je lui ai montré les glimaçons qui tissent des cocons et se transforment ensuite en papy-glisse. Mais Sombrito adore la bave gluante des glimaçons. Alors il préfère 1000 fois que les glimaçons restent des glimaçons. Je lui ai aussi montré les bourres d'abeilles qui aspirent le nectar des pâquerettes odoripètes pour en faire du miel. Il n'avait encore jamais senti de pâquerettes odoripètes. Il a tellement aimé leur puanteur qu'il ne veut plus que les bourres d'abeilles touchent aux odoripètes. Chaque fois que j'ai voulu lui montrer que le changement avait du bon, il a préféré que les choses restent comme elles étaient. Et maintenant, le voilà dans sa souche en train de bouder et de se faire un bain de pied dans une bassine pleine de boue. Mais il faut absolument qu'on le ramène au verger. Peut-être qu'on arrivera à le faire sortir en lui proposant des choses qu'il aime. Allez-vous-en, laissez-moi grogner en paix et me plaindre de la lumière du soleil. Tu sais ce qui pourrait empêcher le soleil de briller? De gros nuages noirs. Elle est maligne. Tu ne voudrais pas qu'on aille chercher de la bave de glimaçon ensemble? J'en ai un pot entier. Et si on allait ramasser des feuilles de pâquerettes odoripètes? Il paraît qu'elles sont vraiment dégoûtantes en salade. Demain, peut-être. Si jamais tu changes d'avis... Sûrement pas. Rejoins-nous au verger. Je croirais vraiment pas à la fête des pommes padapommes. Chut! C'est la fête du chut, plutôt. Maintenant que les padapommiers font la sieste depuis un bon moment, on peut peut-être récolter leurs fruits sans risque. Eh bien... non. Ce n'est pas ta faute, Zombrelle. C'est difficile pour tout le monde et tu fais de ton mieux. Je suis désolée, fermier Moisson. On croyait résoudre le problème, mais sans Sombrito, même les soins ne peuvent rien faire. Alors il n'y a plus d'espoir? Oh! J'ai déjà eu des cultures trop humides, trop sèches, trop abondantes, mais je n'en avais encore jamais eu de trop grincheuses. Oh! Oh non, les pas
padapom, padapommiers se morfont des boudes. Car le soleil brille, brille trop fort, il n'y a aucun doute. La pluie... 1000 corbeaux noirs. Le moral du fermier moisson est vraiment en chute libre. Impossible d'être plus bas. Parole du roi du limbo. J'ai vraiment le blues des padapommiers. Si Sombrito entendait cette chanson, il serait sûrement fou de joie ou triste. Cet air déprimant pourrait peut-être pousser Sombrito à revenir au verger. On n'a qu'à se servir de ping-pong pour que Sombrito entende un petit bout de la chanson. Et là, elle lui plaira tellement qu'il viendra écouter la suite au verger. Appelons Monsoën numéro 3. Zim, zoom, za, je te choisis toi. À toi, ping-pong. Exauce mon souhait, wouh! Oh non, s'il reste collé, ça ne marchera pas. Rappelle-toi ce qu'a dit Zzy. Ils sont nerveux quand ils sont séparés. Ça va aller, vous serez à nouveau réunis dans peu de temps. On doit juste vous séparer un moment pour essayer de sauver la fête des padapom. C'est d'accord? Oh non, les padapom, padapommiers se morfont des boudes. Car le soleil brille, brille trop fort, il n'y a aucun doute. Suis-moi, Bart, dépêchons-nous. Au cumulo! Les padapommiers ne peuvent fermer les yeux. J'ai vraiment le blues. Talia, je ne voudrais pas rendre cette journée encore plus déprimante, mais même si Sombrito revient, tu crois qu'il ramènera les nuages? Je pense que oui, Bart. Il lui faut juste la bonne motivation. Hé, Sombrito, j'ai apporté quelque chose qui devrait beaucoup te plaire. Allez-vous-en. Je vous ai dit que je n'aimais pas essayer de nouvelles choses. Pourtant, tu as aimé la pomme padapom acide que tu as goûté. Souviens-toi. Et ça, c'est 100 fois mieux. Je veux dire, pire. Oh non, les padapom, padapommiers se morfont. C'est le fermier moisson. Il est triste parce que les padapommiers ne veulent toujours pas dormir. C'était irait si bien avec une pomme padapom pas mûre. Si seulement j'en avais une. Si tu revenais au verger avec moi, tu en cueillerais une. Et tu entendrais le fermier moisson chanter en personne. C'est trop de travail pour moi. Laissez le haut-parleur près de l'ouverture de ma souche. Je suis vraiment désolée, mais il faut que ce petit souhait retrouve vite son autre moitié. Alors, pour écouter à nouveau ce chant, triste et désolant, sors de ce tronc et suis-nous rapidement. Et tu as entendu? Je fais des rimes. Attendez, je veux réentendre cette monstrueuse complainte larmoyante. Oh, le soleil brille vraiment trop fort. Ça a marché, Bart. Sombrito Tristo suit la musique. Je fais l'amour tellement je suis découragé. Oh oui, j'ai le blues des padapom, le blues des padapommiers. Cette chanson est vraiment affreuse. Rechantez-la. Talia, tu as ramené Sombrito? Ça veut dire qu'on va changer de saison? Des visages tristes, une chanson triste, des fruits pas mûrs. Pourquoi voudrais-je changer quelque chose d'aussi parfaitement déprimant? Parce que ça ne convient pas au reste du royaume. On a tous besoin que tu fasses revenir le temps d'automne. Tu vas continuer à m'embêter tant que je n'aurai pas rappelé les nuages? Dis-lui oui, dis-lui oui. Non, n'aie pas peur, cette décision t'appartient. Mais en changeant de saison, tu ferais vraiment plaisir à tout le monde. Si je fais venir des nuages noirs d'habitude, c'est parce que je les aime. Je n'ai jamais rien fait pour quelqu'un d'autre dans ma vie. Ce serait forcément un gros changement pour toi. Et je sais que tu n'aimes pas trop le changement. Mais ça te plairait peut-être d'essayer quelque chose de nouveau. Comme la fois où tu as goûté la padapom pas mûre. Oh, oui, c'est vrai que j'ai trouvé ça bien. Oh, décidément, le soleil brille trop fort. Tiens, Talia, n'attrape pas froid. Ça va aller, garde-la pour toi. Merci de votre aide, Zombrelle, Berceval et Ping-Pong. Repos dans mon dos. Ça
commence. Les gros nuages d'automne endorment les arbres. Vive Chambrito! Oh, pardon. Vive Chambrito! Allons les tâter pour voir. Ils sont endormis pour l'hiver. Alors, pourquoi on continue à murmurer? C'est vrai. Rien ne les réveillera jusqu'au printemps. Oui, tous les arbres ont enfin commencé à sommeiller. Et la couleur des feuilles La s'est saison mise de à l'écharpe changer. est officiellement ouverte. C'est pas la première. On va se régaler. Oui, tous les Génial, arbres ont que la enfin cueillette commencé à commence. sommeiller. Et la couleur des feuilles s'est mise Tiens, à Sombrito, changer. je sais à quel point tous ces cris de joie agressent tes oreilles. Les écharpes, ce n'est vraiment pas mon style. C'est trop joyeux. Mais merci quand même. Regardez, la symphonie de couleurs va bientôt commencer. Voilà, tout le monde est content cette fois. Mon travail est fait. Youpi Didi, je peux m'en aller. Sombrito, merci d'avoir rappelé les gros nuages. C'était très gentil de ta part. Oui, enfin, ne va pas raconter ça à tout le monde. Tiens, Bart, bois une bonne tasse de cidre de Du Padapom. cidre de Padapom? Mais d'habitude, on boit du choco Padapom. J'ai mis quelques mini-mallots dessus. Goûte, allez. Le changement, ça a du bon. C'est vraiment fabuleux, le changement. Oh, Bart,